Ò, seall, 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 seall. Ò, cho mòr 's a tha sin. Ò, chan eil mi dol rin an-dràsta. Nangifuna ukubaleka. Ufuna ukubaleka wenzani? Nangifuna ukubaleka. Ufuna ukubaleka wenzani? Simbona ngempela. Chan eil mi an dèidh a bhith thall thairis riamh chun an seo, agus bha mi a' smaoineachadh gur e rud mìorbhaileach, tha mi an dòchas, a tha seo a dhèanamh. Is mise Dòmhnall MacSuain, a-nis ann an Eilean Leòdhais, agus an-dràsta tha mi ann an ceann a deas Afraga. Is mise Janice Annie Kay, agus 's ann à Gearraidh na h-Aibhne ann an Leòdhas a tha mi. Tha mi an seo dìreach airson turas, airson dà sheachdain, dìreach a dh'fhaicinn dè mar a tha Afraga coltach agus dìreach ionnsachadh beagan mu dheidhinn. Tha sinn a' dol a champaigeadh a-muigh a-nochd am measg nam beathaichean agus an fhilisteir seo a bhios againn. Tha sinn gu bhith an àite, tha mi a' smaoineachadh gur e Elephant Sands an àite. So tha mi an dòchas gu bheil sin a' ciallachadh gum faic sinn ailbhean. Tha mi rud beag amharasach mu dheidhinn nach eil feansaichean timcheall air a' champa. Ach ma tha cuideigin ann a' coimhead thairis oirnn tron an oidhche, bidh mi ceart gu leòr leis sin. Chan fhàg mi an tent co-dhiù. Chan eil fhios agam dè na trioblaidean as motha a bhios ann an turas seo. 'S dòcha gu leòr cadal ann. Chan eil siabann agam às dèidh, tha mi a' smaoineachadh gun deach cuideigin trom a' bhaga sa phort-adhair agus dh'fhalbh iad leis toothpaste agus na siabann agam gu lèir. So, 's dòcha, cha bhi trioblaid agamsa leis sin, ach 's dòcha gum bi trioblaid aig a h-uile duine eile leis. Cho fad 's nach deach sinn car gòrach, tha mi a' smaoineachadh gum bi sin ceart gu leòr. A' chiad rud a bh' againn ri dhèanamh air an turas, 's e a dhol tarsainn air na crìochan bho Afraga a Deas a-steach do Bhotswana aig an Abhainn Limpopo. Tha e mìorbhaileach a bhith ann an àite teth far am faigh mi beagan cuidhteas bho fhuachd a' gheamhraidh ann an Alba an-dràsta. Tha mi air a bhith a' coimhead air adhart ris an turas seo, seach gu bheil ùidh mhòr agam san àrainneachd agus ann am beathaichean, agus nam bheachd-sa, 's e Afraga an t-àite as fheàrr san t-saoghal airson an rud seo fhaicinn. Dìreach a' faicinn ailbhean an-dràsta, tha e a' coiseachd timcheall air taobh a-muigh a' mhinibus againn an-dràsta. Duilich a chreids gu bheil iad cho faisg oirnn an-dràsta, gu bheil ceithir dhiubh ann. Tha e duilich a mhìneachadh. Tha e surreal. Chan eil thu a' faicinn seo a h-uile latha ann an Leòdhas co-dhiù. Tha e neònach a bhith a' faicinn ailbhean cho faisg ort agus chan eil e coltach gu bheil eagal sam bith air fo sinne co-dhiù, so faodaidh sinne fhèin a bhith suidhe an seo ga choimhead. Chan eil e a' dèanamh dragh sam bith air. I'll show you now how to put your tents up anywhere around here. If you leave your shoes out at night, before you put them on in the morning, just shake them out for the scorpions. Alright, for the scorpions, alright. Right, alright. Tha m' amhaich gu math goirt, mar a bha mi a' cadal a-raoir. Siud an gluasad agam. Oidhche eadar-dhealaichte againn a-raoir. Bha sinn Tha sinn a-muigh a' lorg beathaichean sam bith. Tha sinn a-nis nar n-aonar ann am meadhan Afraga agus a' lorg hyenas is leòmhann agus ailbhean marbh agus feuchainn gun ar ceangal. So tha sinn dìreach a' cumail sùil, thug iad dhuinn solas an seo, agus thug iad dhuinn dìreach cuid timcheall agus sùil a chumail a-mach son na sùilean. Yeah, dìreach mar sùilean cat aig an taigh, ach cat beagan nas motha. Ach cha d' fhuair sinn an cadal a bha sinn an dùil idir. Ach co-dhiù, bha sinn a-muigh. Chunnaic sinn ailbhean marbh, so bha sin inntinneach. Fàileadh uabhasach ann an-dràsta. Bha sinn, cha do ghabh mi fàileadh cho dona ri seo a-riamh. Tha sinn gu math faisg air an ailbhean an-dràsta. Oh man. Oh. He's gone, probably. So what did he die? Tha mi gu math faisg air an ailbhean a-nis. Chì sibh, oh, seall. Tha sin beò le crithean. Chì sibh an t-sofar far an robh na hyenas ga ithe. Tha fàileadh ann a tha uabhasach is, oh, chan e seòladh snog a th' ann idir. Agus bha fàileadh uabhasach ann, agus chunnaic sinn ailbhean beò eile a' dèanamh às san dorchadas, so bha sin math. Gu mì-fhortanach chan fhaca sinn leòmhann no hyenas no càil mar sin, ach tha mi a' smaoineachadh, chòrd an turas riumsa co-dhiù, 's e experience a bh' ann, bha eadar-dhealaichte rud sam bith a tha mi air a dhèanamh ron a seo. Tha sinn an-dràsta air taobh Botswana dhen an abhainn seo. Seo Zambezi an seo. Tha an Chobe shuas an seo. Namibia air mo chùlaibh, Zambia, seo Botswana, agus 300 no 400 meatair sìos an tuath, Zimbabwe. Seo an aon àite anns an t-saoghal far a bheil ceithir dùthchannan agus dà abhainn a' tighinn còmhla. Seo an crìoch as giorra san t-saoghal. Chan eil ach 700 meatair de dh'fhad. Agus bidh sinn a' dol tarsainn air a' bhàta-aiseig an sin ann an treiseag. Chan eil e uabhasach mòr idir. Tha an sreath làraidhean a chunnaic sinn an siud, chaidh aon dhiubh air. So chan eil iad mòr idir agus nuair a tha làraidh air, tha an ìre mhath làn. Tha an àite seo às a chiall an-dràsta, nach eil? Tha. Tha dìreach. Tha e cho eadar-dhealaichte. Aye. Tha beagan dhen eagal ormsa an t-àite far a bheil sinn son tha. Tha. Dè tha thu fhèin a' smaoineachadh? Beagan out of sorts an-diugh. Aye. Tha sinn cho eadar-dhealaichte ris a h-uile duine eile an seo. Wow. Teth, teth, teth. Tha sinn a' dol tro Livingstone an-dràsta. Tha e nas coltaiche ri an ìomhaigh a bh' agam de dh'Afraga na na bailtean eile às an robh sinn.